dans les bras de l'été. Toi, vu ta gueule, tu as mérité de tomber au fin fond des enfers. Et puisque cela fait des jours que je te tiens compagnie, ne veux-tu pas au moins me dire ton nom et le motif pour lequel on t'a envoyé un sort pire que la mort ? Le ricanement du cheval résonna dans mes tympans, aussi bien que sa question. Si j'avais eu une carabine ou un couteau, je l'aurais déjà égorgé. Mais vu son état décharné de Maccabée, je n'avais guère de viande à saisir et ouvrir pour tapisser mes paumes de pourpre. Son squelette avait au moins l'intérêt d'avoir l'élégance de ceux qu'on exposait autrefois dans les musées, et j'aurais bien mis ma main au feu qu'il avait été un fringant andalou ou pur sang de son vivant. Du reste, il n'avait définitivement plus son éclat d'antan. Son squelette était parsemé par des touffes de poils rabougris, des vers pullulaient dans ses côtes et un de ses yeux, et là où les os dépassaient de sa chair en décomposition, ils avaient fini par jaunir avec le passage du temps. Un jour, peut-être, il finirait par tomber en poussière, et lui avec. La conversation fait passer le temps, tu sais. Elle permet de lier des amitiés aussi. C'est vraiment un objet utile et formidable. Fais-moi donc entendre ta voix, veux-tu ? Quand on vit, pour la plupart d'entre nous, on ne réfléchit pas à ce qu'il y a après. Moi, encore moins que d'autres. Et si j'étais capable de revenir d'entre les morts, je remonterais pour vous dire qu'il y a une côte pleine de cailloux qui vous écorchent la plante des pieds, de la boue à la place du sable dans lequel vous vous embourbez jusqu'aux genoux, une mer noire à perte de vue, et surtout des charognes. Des milliers de charognes de toute espèce. Vous verrez courir des souris, des chiens, des chats, des bœufs, des grenouilles, des ours, des chèvres. Je serais bien incapable de les dénombrer complètement, tout autant qu'elles sont. Je sens très bien l'odeur de pourriture qui les accompagne, et j'entends très bien leurs cris et leurs lamentations. La plupart ne font qu'hurler et gémir, tourmentés par quelque chose que je ne peux saisir ou voir. Il n'y a que cette charogne de cheval qui essaie de me parler depuis plusieurs jours. J'essaie de traverser l'océan sans y arriver. Le passeur ne me jette pas un regard, et me rejette violemment en me donnant des coups de rame, lorsque je tente de monter dans sa barque complètement rafistolée et pourrissante, elle aussi. Il n'a pas de visage. Là où j'aurais dû apercevoir des yeux, un nez et une bouche, il n'y a qu'une ombre que je n'arrive pas à discerner. Il y a un prix à payer pour s'en aller de cette côte puante et interminable. Et ce prix, je ne le connais pas. Pour ne pas finir fou, à force d'entendre les mots et les dents du canasson s'entrechoquer à chaque syllabe articulée, je fixe l'horizon, ou ce qui aurait dû être un horizon. Ce n'est qu'un vide dont mes yeux ne peuvent malheureusement pas percer les ténèbres. Ah, quel dommage que tu ne sois pas aussi bavard que moi. Tu ne peux pas payer le prix pour traverser l'océan. Le passeur ne te prendra pas sur ta barque avant de longues années. Ou plutôt, tu ne sais pas le prix. Parce que nul ne peut te l'expliquer sur cette côte. Encore moins les mouettes ou le passeur lui-même. Quel est donc le prix pour que je quitte ce rivage où j'ai échoué bien malgré moi ? En m'entendant répondre de ma voix rauque et cassée, les yeux du cheval ont brillé un instant, et j'aurais juré voir une sorte de mimique amusée se tordre sur sa mâchoire. C'est un timbre de voix terriblement charmeur que tu portes, dis-moi. Oh, le prix, il est bien simple. Cher voyageur, il faut oublier. Oublié ? Oui, oublier. Oublier comme oublier. Pas de « souviens-toi que tu es mortel ici ». Non, pour terminer le long voyage qu'on a tous entrepris, il faut accepter d'oublier. Oublier pour mourir, si tu préfères. Oublier pour mourir. La phrase m'est d'abord tombée sur le cœur comme un bloc de granit. Puis, elle m'a arraché des frissons d'épouvante, de mes talons jusqu'à mon échine, un peu comme si elle avait réveillé une chose ancienne, profonde et enfouie en moi, et qui secouait mon être et mon squelette à chaque battement de paupières qu'il effectuait. Si j'oublie qui je suis, qui j'ai été, ce que j'ai vécu, ce que j'ai aimé, ce dont j'ai souffert, ce que j'ai embrassé, ce que j'ai cassé, ce qui m'a terrorisé, alors, que me restera-t-il pour continuer le voyage ? Je ne serai peut-être même plus capable de prendre mon visage entre mes mains pour consoler le chagrin qui me prendra. Je serai comme une coquille vide, à laquelle on a arraché une chose dont elle ne se souvient plus et qui continuera pourtant à la pleurer à chaudes larmes.
C'est terrifiant, n'est-ce pas? C'est pour cela que nous sommes encore bien nombreux à rester sur ces rivages et à laisser la folie nous entretenir à petit feu. Il y en a qui sont partis. Mais tout le monde ignore ce qu'il se passe après. Ils ne sont jamais revenus. La seule chose qui est sûre, c'est qu'ils ont continué le voyage. La voix du cheval caquetait à ces paroles, rebondissait comme des pierres dans un éboulement, ricochait sournoisement sur la surface de l'eau. Et derrière ces paroles, j'entendis les splotch, splotch, familiers du passeur et de sa barque, se frayant un chemin sur cette mer sombre et poisseuse comme du pétrole. Alors, je me relevai sur mes jambes flageolantes, pris d'une énergie que je pensais avoir perdue à tout jamais. Soit. S'il faut oublier, oublions donc. Et il oublia.